Kardom don marlitum, adap kimi kardom. Tongsokot pen akenangsot dokok pusi live ta vang nangkok lapen ning kipung lapen ning kejangje tame ajak alam abang dokoklo, ning kangsamse ta dokok lapen kathe chethe katherak ta dolo, kachijinso ta dolo, ning kejangje ta dolo, methang bong, methang hijan Karbi hijan angbong ta ning kejangje ning kipung halapuson ta dolo. Lasi angkangpi kadokave alam athepi pensi neli non jasemet pet live kevanglo si. Arju ladak tema, daprang daprang arju nang pu alam ta kali tame thevet si po, Karbi atum ke arju ladak arju ai. Tame thevet lo, Karbi atum ke joklupik, arjunopik, arju ai, neli pen kechonglok lo Karbi atum pune burbokpik. Neli kaningje ningho pen nangketet nangji, ningho pen kaningje nangji alamthe kali laso athe. Tame neli ning kejangje si neli non ningje nangkok. Non itum lang-ik sinang, Karbi Anglong angkangpi pen lamthe pulo itum chepaklang thekthedet ke. Pini jongsi Meghalaya sorkar jongsi Meghalaya CEM pini Karbi Anglong along apran kedam aputhak pini ning duk chepaklang thek, aning keduk chepaklang thek, labangso alam ke apot jongsi chepaklang thek pulo pulo tangte pini Karbi Anglong along pini apran damvek areng ahu keso abangphu atum aphan aning kangsamse pini Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma lamthe isi non anta reaction avelang angho. Mane la-an alam kethe, apran kedam, la-an soluk sodak atum nangjapdet aphi det non an lamthe isi chepaklangkle thangnat a reaction ave, lamthe isi ningjeje non anta. Non anta thangnat lamthe chepaklangklelang. Karbi atum ke ma Karbi atum apran ador ke, Karbi atum ador ke thangnat ador ave. Karbi atum ke monit kali, Karbi atum alam ke kelam ke kali, Karbi atum kephung avi aphi kebu nang ke hala ke thangnat kali pu, halasi ilitum nangkethan matji. Non anta lamthe chepaklangklelang. Sitame kamang huthumeme abang ke, non anta ilitum labangso ning kipung alam, non anta labangso alam abang Karbi Anglong arat along an asong japo ke-ong ta ningje dak haihedet pi pulo. Non anta ningje dak haihe. Non anta ning kipung chepaklang thekthe pi apotlo. Pini ning samse pu abang itum chipubom, ning jangje pu ta chipubom, pini ning duklo pu chipubom, condemn lo pu ta pubom. Sitame halaso condemn ning duklo pu pen le pini kejok vani kali. Pini jongsi kechokche abangphu aphan jongsi jong thekthe, jong tahai he, ingsa tahai he, pu tahai he pulote ning duklo pu ta nanglitum ningjeri. Facebook along te status ta tokri. Lapen nanglitum ning kejangje, ning kipung ta nanglitum ahin pen chepaklangri. Jongsi nanglitum kaningje ap-e pulo pulo tangte. Pini komat atum ajoine lo apran kedam nang ke, apran kedam nang pulo tangte jongsi haladak non ke Chomang pen Khasi pen Karbi angbong kachelang un-e alam ke kali lake. Sorkar atum kechokche ajoine, Khasi pen Chomang atum, Khasi pen Karbi atum kachelang selet ajoine le pini apran kedam nang kali. Jasemet ke la adui ahoi alam ke pen kali kalang, la sorkar atum abang pu alam pu vandet, pu alam pu pondet. Pini jongsi Khasi atum aphan jongsi ningjevet, Khasi atum aphan jongsi pini ningjevet, jongsi arnisi he jong sok kerot adim jongsi ladak nangtum alongle kalilo pu jongsi hala putu sorkar pen jongsi pingsaivetlo pulo tangte alam jutkok hi. Karbi Anglong pen Assam pen jongsi alanglitum ta Karbi aphan jongsi hala sok kerot arat adim an ke jongsi ladak an ke lake nanglitum adim kalilo, lasi haladak ba pasik sakon det rinoi kali pulo tangte lapen anparta me jongsi haladak non tapat kedo arat atum nanglitum ke Karbi Anglong arat kalilo, haladak ke nelitum labangso tapat alongle adon, alongle do-an abang ke, hala abang ke nanglitum pu Meghalaya an pidet ma haladak abang nanglitum Meghalaya duni dunjui noi, ba kali hala Karbi Anglong le ka, alongle kalilo ba hala abang than thudak noi. Lalo pune apran dam, apran ta damjok phloji, lapuson alam ke ta dojok phlodi. Non abang ke kechokche abang ke komane ilitum ko-an memorandum ka-submit, ko-an kachesong, ko-an ome karjap, la-an patirpi det aphi ta sorkar atum klemkledet, tame hala sorkar atum keklemkle, sorkar atum kapangkre, kechokche atum ke do, kechokche abangphu atum aphan pini ethe lamthe isi jong haihe pini. Jong ta jongje. Lasi jongsi kechokche atum aphan jong ta haihe, pu ta haihe, pulo pulo tangte nanglitum ning duklo pu abang ta nanglitum ningje ta ningje nangne, Facebook nangtok nangne, nanglitum kaning kipung ning kejangje chepaklang nangne. Nangning jongsi ning kipung ning kejangje jongsi chepaklangji pulo pulo tangte, la non kacharibom asorkar atum BJP asorkar lapen non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom abangphu apinpo atum aphan jongnoi. Nangtum kechokche ajoine si pini Karbi atum apran kedam nanglo pu. Non condemn lo pen le mo non phit epran kedam kejok ven kali. Non lakh kep kipidet pen le mo non phit kejok vani kali. Non pini Timung hem si hadak kithi nang mati. Penapdi ke penap ke Terang hem nong thi nang kone, penapdi ke Ronghang hem nong thi nang kone, penapdi ke komane Rongpi hem nong thi nang kone, te dambomji so atengsi. Pi apotlo pulo tangte, labangso longle phelang alam ke sorkar atum pen phlak vet thekthedet apot. Halaso apot lasi lakh kep kipile kejok van kali. Pini Timung hem det hadak Timung hem edon det kedo kali. Angkangpi arat atum si aningkanvang kono kithi lang ke Karbi atum. Labangso longle alam ki pen, nelitum atumi ladak dam-iklo. Yo. Lapuson rot achet, Karbi atum angbong, Karbi pu pen ke lang-ik tha, la rot. Lason ingchina rot si, lasonsi achet achet si, ingdeng si, lason pensi, bathali pensi apji. Pi apotlo pulo tangte, longle phelang alam ki. Mane aphan amek abang, komat aphan atehang abang, komat aphan anukan abang. Sitame non anta lamthe si paklang lapen anpar katherak meme ning ejangje, ning epungnei, ning eduknei abangke pini Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma lamthe isi chepaklangkle lapen anpar Karbi aphan nangkelangrem kono kenanglang ke. Tame kero loklang non ta, kacharcho loklang non ta, kangne kaningje loklang non ta. Lasi angkangpi lahai lasi lahai kadokave alam pensi ning ejangje, ning kepung, ning kangsam chepaklangsi pini Karbi Anglong angkangpi abangke kachiningri ateng pensi Karbi Anglong abangke pini ke ning duk arni, arni ki-ik, lapen anpar tame, ya kachikimo lapen ning kangsamse halabangso chepaklang nang pusi angkangpi Karbi Anglong pu abang West Karbi Anglong ke angkangpi West Karbi Anglong si pu abangke, ingkirjaplo kachiningri ateng pensi, kethe, kachiningri ateng pensi angton ta ingkirjaplo, lalo pulo ke lapen morning kangsam abangke adon tin, ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, adon tin tame kachingri angthek, ning kangsamse angthek, lapen ning kepung angthek abangke adon tin tame milur kekai abangke lapen hala ilitum angbong, ilitum anok bepo, ilitum asongjapo, ilitum pi apotlo nok bepo puke, alangli katjui ta chok. Alangli cheterekjui ta chok. Haladak pen nangchiruijui ta chok. Sitame alangli Karbi alongle pu sorkar pen kehok tangdet alongle netum ke longle nangpipe pu halabangso kachesong ajoinesi pini alangphan chek pen aphu, chek pen la buluka chek pensi aphu abang thengdak. Akeng tak chordak. Apok chorvang. Anung aripi abang chorvang. Pi apotlo pulo sorkar atum kechokche ajoine. Lasi halapuson abang pi apotlo pulo tangte non ilitum jasemet abangke bang pen chetheng chechok bang halaso bang halabangsi klemnei pu ta kali. Bang pen chethek chechok, bang pen ilitum kopine soluk sodak kedo halabang le atomon ta kali. Sitame ilitum abangke ning kangsamse lapen lapuson arat aphan ke lapuson asongja apo aphan ke itum lapuson keklem dam ke, keklem thekthe kedam thekthe aphan ke nangdengde pu halaso alamthe abang itum labangke chepaklang thekpe me nangji. Apotsi morning kangsam abangke adon tin, arong tin, ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, abangphu tin, milur abang adon tin itum chekai rep pen labangso asongjapo ilitum anok bepo aphan abang itum abang ning kang ni, chomreng me alangliphan kepe dolongji aphan lapen Karbi atum alangli nangli kithi pakejoi kali. Nangli kithi pakejoi kali, nangli lake, nangli pran, nangli khar jongsi Karbi arat aphan nangpachingrumlo pu halaso abangke ilitum alangliphan aning pangsam nangsi, angkangpi Karbi Anglong arat atok ano arat tame ilitum abang milur abang itum kai nangpo. Lalo son. Lapen isi abangke, Karbi Anglong arat atum non penang asongjapo atum dolo, penang atum dolo, kechokche aphansi ahokpet ke itum non abangke jong nangpo. Kachesong, chesong nangpo tiho, thurnoi tiho, chesong nang tiho, chetu nang tiho, to chesong nang, soluk sodak nang do nangpo, chesong nangpo. Komat aphanlo kachesong nangpo ilitum. Komat aphanlo kachedan nangpo ke. Meghalaya dam pen kachedan nangji kali. Chomang pen kachedan nangji kali, athe Chomang pen kachepho kali itum. Nangpacharvo komat pen sorkar si nangpacharvo. Lasi hala chesong nang tiho, arjap nang tiho, ning apung chepaklang, aning ejang chepaklang atum, sorkar atum nangtum kechokche ajoine pu mane inut lamthe isi bak ningje hai ma. Himanta Biswa Sarma nangkaningje chokche, Tuliram Ronghang kehai nangli kachari chokche, Amarsing Tisso kehai nangli kachari chokche, Dorsing Ronghang kehai nangli kachari chokche pu halabangso alamthe ateng pen dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan komane ningje hai ma. Facebook along kaningje ke helopik lang, Facebook along lamthe isi an tok hai ma. Tok haihe. Tok ta tok haihe pulotangte khei kachinghon ta chepaklang ta nangne pu abang. Tok ta haihe, kechokche aphan ta jongsi jong haihe pulotangte khei kachinghon ning kipung abang ta chepaklangri. Tok haihe, kechokche aphan jong haihe, komat ajoine si, nangtum ajoine si pini Karbi kithi nang, nangtum ajoine si pini Karbi apran kedam nang pu labangso alamthe jongsi jongdak haihe pulo pulotangte, khei a-sentiment, khei a-spirit labangso nationalism labangso a-spirit nivi along ta do pu halaso abang nanglitum chepaklangri abang jok ta. Ahok ahak, khei aphan kachinghon, ahok ahak, khei aphan kapathe, ahok ahak, khei aphan pen non labangso avi phik apran kedam nang pen joksi nanglining nangluchok, nanglining kejangje, nanglining kipung do pulo pulotangte, nanglitum sorkar aphan non kachari bomlo chokche pu nanglitum jongtha to. Party alam pupelo dak. Lapen BJP along keklem bom a-Karbi atum neli BJP go back pu neli pupe. BJP along keklembom a-Karbi atum kemesen atum ta do. Congress along keklembom a-Karbi atum kemesen atum ta do. Lasi neli BJP aphan ta neli go back pupe. Tame hala BJP along kedobom a-Karbi atum, BJP along kedobom a-Karbi atum pini apran damlo, condemn lo pu nanglitum condemn pu kaningje pen pini labangso apran kejok pani kali. Nanglitum condemn lo pen penapdik labangso apran kedam kangton koi penapdik dambom lang laso ateng pulo tangte. Lasi hala BJP along kedo Karbi atum ta nanglitum ningje hai ma ningje hai he, ningje hai ma ningje he, non kacharibom atum kedobom ajoine si non kechokche dokoklo. Netum asorkar anglong si laso kechokche kedo. Netum along non itum kidunbom a-leadership atum keklem kapangkri ajoine si biri bithung abang nangpangchoje ajoine si la, nangpathirthe ajoine si jasemet pet labangso alam ke kedonang, labangso apran kedamnang pu non la BJP kedobom along, BJP along kedunbom a-Karbi atum condemn lo, ningduk chepaklanglo pu halabangso abangphu atum alanglitum labangso alamthe tokhai ma tokhai he ma. Jongsi tokhai he pulo tangte condemn lo pu abang nanglitum tokri. Jongsi tokhai he kechokche aphan jongsi jonghai helo pulo tangte ning keduk, ning kepung lapen ning kejangje abang chepaklangri athe itum non chomang pen Khasi pen kachepho kali, kachepho ke Karbi, Karbi hijan among dak itum la state government lapen dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe ajoine si itum kachepho nang. Penapdik ta apran dambom lang. Penapdik aning, lapuson si avi aphik buno chuning jiri keneng. Aningkanvang ta border alam ke pen itum kachepho nang itum kedo. Ladet kali. Nagaon district, Golaghat district, Hojai district, Vothatlangso, Kaziranga, hapu Golaghat angkangpi pensi pini pu, Nagaland ahin ke jutsi un-elang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke tangka fund ko-an nangkele puke. Pining yearly fund allocation ko-an kedo ke. SOPDG ko-an kedo ke. Special grant ko-an ke. Special package ko-an kedo ke. Grant in aid ko-an lahai si chi abang si patherong. Tame pu abang ke, epran ke tame non lahai ta itum therak thekthelang. Ining ipung mana katherak si katherak nai ta non ke katherak ana therak thekthe. Lapen ethelam neli ako non arju ai ta neli pulang. Karju ai abang ke state media atum ke non ke nang dak nangcherap un-edetlo. State media atum ke nangpaklang pipelo. State media atum ke, state along apherangke atum ke Karbi Anglong akesung alam ke pini arni nangpaklang pipelang, lapen nangpaklang pipelo. Athe kopi apot ma pulo tangte alanglitum kaita ilitum aphan sonson nangkelang remlok, state media atum nangpaklang pi puke pini arni anta Karbi Anglong aputhak jongsi kopine jongsi akaheno dak, kopine jongsi khei angbong pine alam ke kedo, khei angbong jongsi kopine kacharbo kedo, kopine jongsi nongno kedo pulote nongno abang ke paklang thupikji lata. Nongno abang ke paklang thupikji. Nongno abang ke alanglitum, ason ason pupo ho. Ilitum putigang ne nangrot pikong-i, arui arui nangrot pikong-i. Tame akesung along, akenangsot along ke bang nangpaklang pipe. Tame non apor ason Karbi Anglong a-media along kedo atum, neli angton media pupe, ta ke-ongdung a-media atum. Thangta nanglitum media ladak kechekrong khei aphan ta isi archak kedo aphan si ka nanglitum ta pini lo ke ante. Tame pini Karbi Anglong ke-ongdung a-media atum pini pi apotsi lamthe si laso aputhak tokhai hedetlo pini. Pini Assam a-Chief Minister pini state government pen pini lapen non ta ladak ta police force athengno si pini kithinang lahai laso a-Karbi, ilitum apinpo, ilitum a-Karbi atum areng hu kesonang. Pini Karbi Anglong a-media atum pini akarsik alam pini tokhai he pi apotlo. Pi apotlo, bill longledet na. Tangka sika isi hini chohang longledet na. Mate media along kaprek prek lahai kap kopine cherap chiri aphan nangrapdet na ba halaso aphan along pini itum tokhai hedet ma. Isi a-nation along pulo tangte media atum ta isi a-pillar pu abang lake itum kadokave ta chechino, isi anujok, isi karchak dun ke isi anujok pilo. Tame halaso along non Karbi Anglong along abang kan itum ke chesongdun chesonglo, klemdun klemlo. Ta non apor ke Karbi Anglong angkangpi a-media atum ke klaivet si do nangji. Kedamtang apor neli, chiklo jonni jonthom aphrang cross current along state along lake non jasemet pet ke, opposition aphan jongsi, kaike mata lapu SSA opposition a-platform along kethirklong a-media platform pen ta cross current helo state along. Cross current along neliphan talk show nanghanglo, neli chuta nangchethanlo laso alam. Hemprek alam aputhak neli kaningje, Hemprek alam abang ningjeri pukok. Pi apotlo pulo tangte, khei angbong atum lam dokok-i. পৃথক ৰাজ্যৰ কথা আপুনি নক'ব। পৃথক ৰাজ্যৰ কথা ক'লে আপোনাক পিছত, আপোনাক একো নক'ব। Problem আমাৰে হ'ব pu. আমাকহে পিছত ধৰিব pusi pu. State media atum abang jong hele chetonte chi-un-e pusitame abangke, state media atum ke abangke eklaivet ning isipet si kedo. Karbi Anglong a-media along pini party alam, kachesorsa alam, kachiputhot alam, pitu pupe, piri noi. Pi ta pinangnelo. State media aputhak i ladak la kaprek prek party angbong kacharbok, kachington, kachingthi, kachiputot, kachipinrem, kapmeme henono kachipu, hala abangke pupe det noi, choklo pu nangnelo, puri noi. Ale cho anoi nama tangka sika hini abang repok ra reng nangkok kot, piso osomar dokok kot choklo choreng nangkok. Sitame, Karbi atum katherak nang, Karbi atum kevir nang, Karbi atum kithi nang, Karbi atum avi aphi kibu nang, Karbi aphi along atum longle phelang kekon nang aputhak anke lamthe isi anke la-an ke tok-ik tha to aphrang. La-an anke nanglitum la Karbi vek pulo tangte, Karbi anglong along ampherang ke keklem atum la-an ke nanglitum chepaklang-ik tha. Party along ke party alam lo, party alam ke choklo, party along abangke to, nane ke, konane kachekhang dopo, konane dopo hala abangke to, nelitum ta bujilo, so alam abangke choklo, chinilo. Akenangsot along konat ma non ason son. Karbi Anglong pini jongsi milur kai nangji. Ning isi kedo chepaklang si nangpo. Pini komane apherangke atum ta pini itum social media, non ke nelitum methang si social media, nelitum methang si pherangke ateng si cheplang thu nang. Tangte Karbi Anglong pherangke atum konatlo dam-et ke. Nelitum non Karbi Anglong angkangpi milur kai nangji pu alamthe ke komane media atum ke tarkok kachok yo, non pini pi pulo tar ahe ke. To Karbi Anglong angkangpi non ning isipe do nangji pu, ning ipung chepaklang milur kai nangji pulo non angkang, non Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi non abangke to i kachiningri ateng pen ingkir ta ingkirlo. Ta laso kachiningri pini, nelitum non party pini Karbi Anglong pherangke atum pini, pi pusi inut baka tar ahedetlo laso alam apot. Inut baka tarme laso alam apot, ta tar ahe laso alam. Lasi puverlo ke, Rongkhelan along thangbak be komane a-Karbi atum, komane a-Karbi atum ne neli china, komane a-Karbi atum ke lale sandal pen chesabar long koplo. Komane a-Karbi atum ke sandal alek chi-i pen achu chiki pen kakong long kakong na kachingthok kachardep halaso long koplo. Pi pulo pute la Karbi avi alongsi kechokche kedo. Burbok pik, burbok pik Karbi atum. Akenangsot along na charchap thekthe. Akenangsot along na cherai thekthe. Akenangsot along na itum esi angtong chepado thekthe ilitum. Katherak ta therak thekthe. Kaphere abang pute bang apar phere li, kaphere li chot. Lasi, non apor ason son jongsi, khei kevir, khei kesung apor, khei kejok vanang apor la non apor ta jongsi, ladak ke non ke party alam ave ladak. Laso al apor angbong ta jongsi, Karbi Anglong apherangke atum ta jongsi, ongdung apherangke atum ta jongsi, nanglitum tok thekthe, tok haihe lapen jongsi cherai thekthe pulote, hala pherangke abangsi klem thuthedet memu, Karbi apherangke bre cheklang thuthedet memu nanglitum. Arjuno dak tahai, ning oilak tahai, nangpudet pu ningje tahai. Tame kethek phrong alam. Anuttin ta chini phrong alam. Non ke ilitum ke individual inut, inut, inut si che-share nangji, inut, inut, inut cheparju nangji, inut, inut si itum, ilitum si pherangke kacheplang thu nang ateng. Klem nangkok pu nelitum pupe. Tok nangkok pu nelitum pupe. Ningje nangkok pu nelitum pupe. Sitame pherangke atum ta nanglitum ta methang arpu an ke chechini tha. Ajak angton aphan pupe. Ke-ongdung apherangke atum pini lamthe isi pini kechokche aphan jong ahe. Sorkar atum pini pi apotsi Karbi Anglong along non kithi nang atum adai komatlo, komane pherangke arju hai abang doma. Karbi Anglong along labangso longle phelang alam kipen aningkanvang apran kedam nang. Labangso apran kedam nang komat atum komat ning kechokche abang apotlo pu inut dak komane ningje hai abang arju hai abang doma komane. Labangso longle phelang alam ki apran kedam nang kithi nang komantu ano kangtonpo pu komane pherangke arju hai abang doma. Komane jongsi mass joining a program along pulo pulo tangte ilitum haladak abangke pini chephat jajoklo di. Lasi kechokche abangke, elongsi kechokche kedo, lasi non apor ta jongsi itum mek break tang thekthelang pulo tangte. Hala helo, lasi non jasemet pet apran kedam nang labangke, akaprek thangnat ta kali. Adui ahoi ke nangpathir thip, nangthir pathir thipthedet apot. Lapen anparta jongsi adui ahoi jongsi pathir thiplo pulote Karbi atum ta kachebong dunji akenang ta ave. Chomang atum ta nangchebongji akenang ta ave. Kachetheng kachechok epran kacharmudi akenang ta ave. Labangke sorkar atum kechokche ajoine. Labangsi, laso along abangke, Karbi Anglong angkangpi atum ta pherangke atum pen chenglok, jongjong atum anuttin abang ta Congress along keklem Karbi noi, BJP along keklem Karbi noi, APHLC along keklem Karbi noi, ASDC along, kaprek prek political party along keklem Karbi atum do-an atum tame labangso a question abang arju thek nangji. Ningje dak hai nangji lason. Karbi Anglong along soluk sodak pen kaprek prek pu aphan pu aphan ta kali, lapen anparta me, ilitum ahin pen abang, non ason son abang phodet tenedet po ke non abang itum kaita alomso ako solukluk, sodakdak pulo pusi chehang rapjopo, ilitum ingsamri lapusonsi mandet ti lasi non abangke, ilitum abang ahokpet abangke, ning isipet kachepaklang athek ilitum morning angsam, adontin, anuttin a-share ik tha, anuttin Facebook along lamthe si ane tok ik tha, anuttin lamthe si share ik tha, Morning Kangsam abang ke milur kekai. Kachikimo. Dokmoka atum Dokmoka, Diphu atum Diphu, adontin, ane ahithi tilo chino, hala chot kali, ning kangsamse ta itum chepaklang nangji. Flag card odong pen ke, why the Karbi Anglong Autonomous Council and the state government, the Chief Minister of Assam, Himanta Biswa Sarma, still silent, still we haven't been seen any reaction. Thang reaction ta ইতিমধ্যে আমি কোনো ধৰণৰ প্ৰতিক্ৰিয়া আমি দেখা পোৱা নাই। Thang reaction ta theklongle pi apotlo pu halaso abang itum pinrem nangji. Lasi lamthe abang chepaklang nangji apor ke anuttin lalo. Lasi ilitum ingsamjin pensi itum ta isi peacefully lapen isi kachikimo asonsi itum labangso kangkir abang ta phalo. Laso ateng pen angkangpi ta ingkir ta ingkirlo, nanglitum angkangpi ta anuttin along, anuttin a-Karbi along ta arpu detlo, non neli along chot arpu kedo kali, komane abangphu along le arpu kedo chot, anuttin along ta labangso arpu kedo iklo, anuttin along ta labangso arpu abang ke le-ikpetlo pusi anuttin ta labangso arpu abang dengrep pen labangso alam abang pachetakpo, lapen anparta me akechokche abang anuttin ta jongdakpo, akechokche abang anuttin ta ningjedakpo, akechokche abang anuttin ta pinpur bom si ning theklo. Lasi chesongji pulo tangte ning kangsamse chepaklang lapen ahokpet jongsi ning kipung ning kejangje do pulo tangte la kechokche atum aphan jong iknoi. Hala kechokche kejong helo na, nanglitum kechokche kejong helo, nanglitum ning kangsamse chepaklanglo. Hala nanglitum ning kangsamse kachepaklang pen nanglitum chokche, nanglitum ajoine si kithi nang, nanglitum ajoine si apran kedam nang pu kaningje, hala kaningje helo ahokpet abang ke nanglitum ning kangsamse, nanglitum avi along ta Karbi avi do, nanglitum ning duk, nanglitum amekri, nanglitum ning kejangje, nanglitum a-ok ta kechumhur Karbi atum apran kedam nang pu kachepaklang angthek ke, hala helo si anuttin ta lamthe abang chepaklangpo pusi ning theklo. Kali pulo tangte apran dambompo, thibomlang, kevangjilang apor ta pu chikimo bomlang, thangbak ave komane lapu koman jong, thangbak ave kithilo apor lapu chehangjo pen ma itum lapu chetodun rui, thurpak, dampak, alom soko, chehang jojo, milur kai chot, chikimo chot, ning duklo, condemn lo pu ningje chot ke ale ave. Settle lepo, permanent solution nangpo, ako solution nangpi thekthe pulote, Hemprek abang nangpinoi abang ningje thek nangpo, neli atumi a-video ta nanglitum theklong ikpo, halaso video ta akaprek ke media ta paklangklelo. Ilitum dak arat atum ko-an ma, nang ilitum rat pen ko-ansi kapachetak ma, ko-ansi kapangdak ma, hala abang chotsi po ho, kekele chot athe abang nangpaklangpipelo. Hala kaningje juno pikpik neli nanglitum arju ik tha, lang ik tha, nang nongkok nangche-ik dunnoi pusi pu neli. Nanglitum anongkok nangche-ik dunnoi, Assam pen jongsi Karbi, Dimasa, Boro jongsi kachetereklo pulote nangtum Assamese akhei ke daksi jutkokji pusi kipu lasi, nanglitum nanglang thekthe pulote Hemprek nangpinoi pu abangsi hadak kaningje neli macheng-etlo. Lasi anuttin tame laso alamthe abang paklang ko lasi apor ta do ikpiklo, anuttin tame lapen arpu abang chedengrepo, arpu abang dengrepo lapen anuttin ta ardi pi pusi ning theklo si. Kadokave do-an aphansi adap keme akardom, lapen ning kejangje ning kipung pen konane abang ke chipu nangkok, Karbi atum ke chipu ak-e de charju ta thekthe, lapusi anuttin aphan choro iklo, ning oi ikri, kechokche ke neli pen chenglok, anuttin alongsi do ikpetlo, si anuttin tame lamthe chepaklang pen, ning kipung chepaklang pen, anuttin ta Morning Assam along ta chetongpetpo lapen anuttin ardi pipon pusi ning theklo, kardom don marlitum.